Ado urang sagaek ambo ko dapek bini umua 19. Eran urang, bangko eran, ndak paralu eran, bangko ambo no laki urang gaek, ati no kanai. Ya kan? Urang gaek ko pandai mambarasiahan diri, pitih no ado lo. Ya kan? Ah, nan dipakai no rancak. Ya kan? Ha. Kan ado urang ko bialah maha nak baju, ndak bisa rancaknyo dipakai dah. Gorojoh boyo sajo. Tu gare BTB. Ah, kanai ati nak gadih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Lai mangarati, Bu, pantun den tu? Ko indak, ndak urang Padang Tarok. Nan kito hormati niniak mamak urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jo lawang basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Apak-apak nan niniak mamak, kan lai co itu sipaik. Ha, kalau lai co itu, ndak ka manjuai sawah tu. Tapi kalau papatahnyo se nan tingga, ndak diamalkan, itu inyiak ngangak namonyo. Bukan niniak mamak. Nan niniak mamak tu singkek mauleh, kurang ka manukuak. Nan sentiang ka dibilai, nan panjang ka dikarek. Indak manjuai tanah kamanakan tu, dibawa pitih no ka rumah bini. Tu eleh awak tu. Eleh. Ambo doa niniak mamak ambo di Kecamatan Baso ko salalu melindungi anak kamanakannyo. Amin. Nan kito hormati inyiak wali jorong, inyiak wali nagari, kalau ado, kemudian para alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan imam katib kito, ulama kito, ustad kito, buya kito disehatkan dek Allah. Bisa juo mambagi ilmu baliau untuak awak basamo. Dan awak nan tasasek bisa luruih. Awak nan ado di nan kalam bisa di nan tarang. Minaz zulumati ilan nur. Keluar kita dari yang gelap kepada yang terang. Nan kami hormati ibu-ibu majelis taklim yang memprakarsai wirid siang ini, ibu-ibu majelis taklim Jorong Baruah, ya, Nagari Padang Tarok, tapi diundang, disebarkan melalui WA, mungkin ado nan datang dari Bukik Apik, ado nan dari Titih, ado nan dari Mancuang, ado nan di Tangah, ado nan dari Salasa. Mudah-mudahan sabanyak langkah ibu-ibu jo apak-apak ka niniak, diagiah pahalo dek Allah sabanyak itu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa tampaik mintak nasi, kok auih tampaik minum aia. Amban puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Dek eloknyo bundo kanduang ko, adaik tamu dibawo naiak, adaik alek dibawo duduak, diagiah nasi nan sapiriang, tambah jo gulai ayam kulabu. Tambah jo karupuak dari kapelo. Tambah ambo lah takicuah dari kecek ambo, kok kalamai randang bareh, kironyo parancih batumbuak, kapelo batang, ya kan? Itu namonyo tumbang. Cuma gulo, indak pakai saka. Ah, jadi tumbuang namonyo lai. Ya kan? Nan cocoknyo gulonyo gulo saka. Ya kan? Bukan gulo putiah. Tapi ambo ucapkan alhamdulillah. Apa adanya, datangnyo anak pisang ka rumah duak bako, a nan ado dinyo. Ndak aia talang dipancuang, ndak bareh atah dikisiak, ndak ameh bungka diasah. Alhamdulillah, mudah-mudahan jadi anak, jadi darah dagiang di anak pusako ko. Bako ambo nan manjamu makan tadi masuak sarugo. Amin. Baitu jo saluruh jamaah, ya Allah, masukkanlah jamaah ini ke dalam surga-Mu, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sadang lalok, ya Allah. Ba mangko tahu, Ustaz, urang lalok, ambo agak tatinggi duduak. Sia nan lalok nampak dek ambo mah. Ya kan? Dari Padang tu Ustaz datang mangaji, ya. Ditunggu-tunggu lah tibonyo siko. Atau awak lalok, lai bataratik awak tu. Jan lalok ndak? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum man yastami'u ilaika. Wa ja'alna 'ala qulubihim akinnah ay yafqahuhu wa fi adzanihim waqra, wa iyyarau kulla ayatin la yu'minu biha. Nah, itu se kito jadikan Al-Quran sebagai dasar curito kito di Musajik Al-Huda siang kini. Alhamdulillah, batambah-tambah jo jamaah. Ko nan baceda kuniang ko dari ma ko? Dibia den namono ceda ko. Siko a namono? Kalau kini lah bapaluih namonyo hijab. Iya kan? Mudah-mudahan nan baru datang selalu membaur dan kita tidak usah membaca salam. Ternyata urang kampuang ambo ko lah terlatih. Ado juo urang talambek datang ko, Pak, hanyo baco salam kareh-kareh di pintu tu. "Assalamualaikum." Yo. Atu lah mancaliak urang ka inyo, padahal urang lah mulai, kalau talambek awak datang duduak se lai. Ha, ado juo nan datang talambek ko, salam ino urang sadono. Ha, ustaz lah mancaliak situ. Andak jadi jo ustaz ko mangaji tu. Iya kan? Ha, jadi lansuang duduak. Ambo doakan ibu-ibu muda yang baru datang ini bahagia dengan suaminya. Mendapatkan anak yang saleh dan salehah. Dan berkah apa yang dikumpulkannya. Sebahagian yang terkumpul itu dikembalikan untuk jalan Allah, agar hidup mendapat rahmah dan berkah. Amin. Ayat nan ambo baco tadi, surah Al-An'am ayat 25. Sebahagian dari mereka manusia, ya Muhammad. Ayat ko baru turun tu ditujuan ka Nabi Muhammad. Dek Nabi Muhammad nyo sampaian ka sahabatnyo. Dek sahabatnyo sampaian ka tabi'un. Tabi'un nyo sampaian ka tabi'in. Tabi'in nyo sampaian ka ulama. Jadi nan ado kini ko ulama lai, Pak. Sahabat ndak ado lah, tabi'ut tabi'in ndak ado lai. Cuma sajo, katib lai mandoanyo taruih tiok ari Jumaik, ya kan? Abi Bakri wa Umara wa Usman wa Ali wa anit tabi'ina tabi'una fi yaumiddin. Sampai hari kiamat. Mudah-mudahan kito nan hadir ko, awak hanyo bisa batanyo ka ulama lai, ya kan? Mudah-mudahan kito menjadi pengikut Nabi Muhammad yang diakui oleh Nabi itu nanti di akhirat. Andaikan ada beban dosa yang kita bawa, maka kita meminta syafaat kepada Nabi Muhammad. Makanya pertama kita bersyukur kepada Allah dan bersalawat kepada Nabi. Bersyukur kepada Allah, kita baca Alhamdulillah. Bersalawat kepada Nabi, kita baca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sebahagian dari manusia, ya Muhammad, inyo namuah mandanga, iya kan? Wahyu yang engkau sampaikan. "Wa ja'alna ala qulubihim akinnah." Tapi hati mereka itu tertutup. Didanga lai, diamalkan indak. Cubolah ibu-ibu berjuang maundang ustad ko. Iya kan? Pabilo nyo bisa. Itulah nyo tarangan kaji. Atau samo jo mangayam minsiro. Kaji nan lah sudah ko dikaduduak jo. Urang mangayam lapiak kan co itu. Iya kan? Nan ma nan sudah? Ah, bakaduduak jo. Itu bahaya kata ayat tadi. Orang yang mau mendengar tapi ndak mengamalkan. Inyo pai mandanga kaji tu manilai ustad sajo. Ah, ko yo rancak kaji. Lai baamalan, ah, itu nan payah maamalannyo. Sagalo ndak ka buliah, miang. Ya kan? Nah, jadi jangan kita tergolong itu. Penyebabnya orang yang mangaduduaki kaji ko, hati mereka tertutup. Ya kan? Telinga mereka tersumbat. Ay yafqahuhu, mereka ndak mau memahami, mengamalkan apa yang mereka dengar. Ya kan? Wa iyarau kulla ayah, payah engkau menyampaikan ayat tu, Muhammad, la yu'minu biha. Mereka tidak akan mau percaya. Malah mereka mengatakan, ayat-ayat yang engkau baca itu hanya dongeng-dongeng orang terdahulu. Nah, kalau kini lain lah, Pak. Ndak ado urang ngecek Al-Quran ko dongeng, tapi ya keceknyo, Al-Quran tidak sesuai lagi dengan masa. Harus diamandemen. Labiah babahayo urang itu lai. Wahyu Allah nan kanyo ubah. Apak kan mamakai kupiah kini ko, ado mamakai kupiah lo. Kalau kupiah apak ko sampik, kapalo nan ka ditarah atau kupiah nan ka dituka? Hah? Nan ma nan iyo? Kupiah tuka. Nafsu awak, kemauan awak, keinginan awak, tu kudian. Supayo kito salamaik, diatur dek Allah jo Al-Quran dan hadis. Jadi, kalau ada bertentangan nafsu kita dengan wahyu Allah dan hadis Nabi, parangai awak nan ka diubah. Lai tadanga dek apak tu? Ya kan? Jan Al-Quran tu ka disasuai-sasuaiannyo awak. Al-Quran ndak cocok di zaman sekarang lagi, harus diubah. Nyo tembak beko di patuih tungga. Tentara Allah tu banyak, Pak. Patang ko di Sumatera Barat, kalau di Agam, ya kan? Di Tanah Data, tentara Allah, tanah bagalodok jo batu. Dimulai beberapa tahun yang lalu dengan erupsi Gunung Marapi. Kalualah nan asoknyo abu-abu. Kironyo asok abu-abu tu nan banyak kalua batu badarai. Taungguak di pinggang gunuang lah satahun tangah 2 tahun. Ari paujan, ianyuik no ka bawah. Jadi galodo. Lai pai mancaliak ka Bukik Batabuah? Lai. Ah, bisuak ko kalau banyak parangai urang Padang Tarok ko, kai kaniak lo lalu nan. Kama ka lari? Lai takana Bukik Tabang di Sungai Angek? Ah, nama nan baru lahia kalian ndak takana. Den nan takana. Tahun bara yo? Tahun 60. Sadang Pak Abbas ko alun lahia lai ko. Tahun 60 nyo lahia tahun 62. Iya kan? Ah, Bukik Tabang di Sungai Angek. Tapi Allah memperlihatkan kebesarannya. Ado anak tasongkok jo buaian, alah 2 ari di dalam tu ndak mati nah tu. Karano buaian tu dari rotan. Anu balubang-lubang, kain lalu angin. Bukik Tabang di Sungai Angek tu, Bu, nan di bawah no ndak kanai doh. Baa mangko dinamo Bukik Tabang, nan kanai sabalah kian. Bisa Bukik Tabang. Kalau di lauik, tantara Allah, ombak gadang, urang Japang manyabuik tsunami. Ya kan? Kalau di sungai, tantara Allah namonyo air bah. Kalau di udaro, ado namonyo topan tornado. Tadi ambo ka kamari mancaliak topan tornado ko mahantam Itali. Ndak ado nan tagok dinyo doh, Pak. Kayu ko ai putanyo dari bawah tacabuik ka ateh, malambuang antah bara ratuih meter ka ateh. Konon awak ko, kalau tibo topan tornado tu, Pak, ai putanyo awak basurapian dagiang awak mah. Sadang kayu se tacabuik. Tu ko jan bakoa jo. Lai tadanga dek Apak tu. Bakoa judi online, bampok. Kok sadang saromantun tu beko didatangan dek Allah. Awak sadang bamaksiat, didatangan dek Allah itu, pasti mati kito su'ul khatimah. Jadi kito nan lah di ateh 60 ko, Pak. Kok dapek sado no ndak di ateh 60 se. Jadilah urang taat. Iduik awak ndak ka lamo ko doh lai, Pak. Apak nan datang kini ko, ado ndak nan raso-raso ka mati lagi pagi? Jadi, kalau pintu ati nan tatutuik, pintu talingo nan tasumbek, bara bana urang ka manyampaian nan bana, ndak amuah. Dima bareknyo? Di hati. Maka hati ini yang perlu kita tata, yang akan kita siram. Inilah gunanya wirid-wirid pangajian. Manganan urang nan lupo, manjagoan urang nan lalok. Kalau hidayah tetap dari Allah, Pak. Ndak bisa, Ustaz. Manga, Ustaz? Nabi se ndak bisa maagiah hidayah. Coba Bapak baca di dalam surat apa? Hal ataka haditsul ghasyiyah. A namo sureknyo tu? Yo, surek Al-Ghasyiyah, kan? Ada di dalam ayat itu, Nabi sangat kecewa karena orang banyak melawan. Melawan agamo Allah. Iya kan? Ah, mancaliak Nabi kecewa tu, ah, kecek Allah. Fadzakir. Innama anta mudzakir. Beri peringatanlah orang itu, ya Muhammad. Memang karajo engkau ambo suruah untuak itu. Untuak mambujuak Nabi, ya lai. Lasta alaihim bimusaitir. Engkau ndak ka bisa mamaso urang patuah sadono. Jan lai urang banyak ko ka patuah ka awak sadonyo manyampaian kaji ko, Pak. Anak jo bini sia ado malawan, Pak? Sia? Nabi Nuh, anaknyo jo bininyo malawan ka inyo. Nabi Lut, anaknyo jo bininyo malawan ka inyo. Nabi Adam, anaknyo surang mambunuah adiaknyo. Ya kan? Sia namonyo Kabil. Jadi hidayah itu dari Allah. Di kajian-kajian kita ini, mudah-mudahan kita dengar, kita dapat hidayah dari Allah. Lasta alaihim bimusaitir. Engkau tidak akan bisa menjadikan manusia itu patuh semua, ya Muhammad. Ah, kiro-kiro baa mangko co itu kato Allah ka Nabi, supayo Nabi jan rusuah bana. Ah, kalau ambo manakok kini, Pak, karano Allah tu lah mambuek narako. Kalau patuah se urang sadono, sarugo se nan baisi, narako kosong. Ya kan? Ah, gunono manusia ko dibuek dek Allah, Ustaz. Tu no basalah dimasuakan ka narako. Baa mangko co itu Allah? Ha. Ambo jawab itu, ya. Nan mambuek pertanyaan kan ambo tu. Dulu ado dari urang pertanyaan sabitu. Manusia ko kan ndak bakandak doh, Ustaz. Nan malahiannyo Allah. Ya kan? Kemudian nyo engkar ka Allah, dibaka dek Allah di narako. Baa tu? Allah sabalun tu lah mautus nabi. Nabi tu dibekali dengan kitab. Ya kan? Jadi, Allah tu bukan menganiaya. Sudah dilengkapi, baru dilakekan hukum. Ya kan? Ndak sembarang Allah tu. Akhirnyo kito sabagian besar di baso ko, Pak, nan tak pandai manggaleh, kan ka parak. Tapi urang ka parak ko antah kok nan lamo, ambo lah 50 tahun ndak ado ka parak ko. Samo iduik jo bulu kaki, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Tu ayah ambo nan ambo caliak situ dulu. Kuku no jo tumik no bacinagan, ratak-ratak tu. Karano masuak sawah tu bapaneh. Pitih ndak ado dalam dompet, kalau ndak manjua lado jo tomaik. Ah, situ urang ka parak. Tapi urang tu ndak pernah stres. Karano lah taraja dinyo sarupo itu. Tapi kalau urang biaso bapitih banyak, tu bangkrut, batamu incek mato no di tangah. Ya kan? Jadi, maaja salero tinggi, murah, manurunan sulik. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, tapi setahu saya, ayah saya itu, Pak, beliau orang tani, kadang-kadang kan hari paujan di bulan puaso. Nah, tu ka sawah. Urang sabalik, Pak, ka sawah di bulan puaso tu ndak basahar. Dijujuang no, dibini no nasi jo katidiang. Ka sawah. Ah, caliak dang beko, awak kan puaso ko aja. Ma nan banyak sudah sawah di awak jo urang nan tak puaso, cek. Paratianlah dang, cek. Urang ndak puaso ko sabanta kalua maisok manyuruak dalam samak. Tibo kawa minum kawa, tibo nasi malantak nasi, sungkah. Ah, urang nan puaso nyo lanjuik jo karajo. Banyak talok sawah di urang puaso dari urang ndak puaso. Maisok tu basambuang samo jo rasuak, jo uleh rasuak. Padam rokok ciek, basalai ciek lai tu, minumnyo kopi. Alah, abih lo ari sajam. Urang nan bapuaso cako, lanjuiknyo mangkua walaupun lambek-lambek. Ha, tapi ayah ambo tu, kua 11 nyo kalua lai. Lansuang baliau mandi, paliang-paliang beko manyabik rumpuik untuak bantiang. Sudah tu lakek sarawa Jawa basandiang, tu baju kemeja, liau lapeh jo jas. Tu pakai lokak bakilek, nyo racak sepeda reli lai. Ndak bantuak urang ka sawah ayah ambo tu, nyo gagah. Iya kan? Ah, pai ka Tangin, ka Koto Baru, ka Tilatang, ka Magek. Ah, ko pulang sajo ari lah ka babuko. Iya kan? Ah, tu ayah ambo tu. Iya kan? Jadi hati ini perlu ditata dengan agama. Kalau ndak, kita tersesat. Hati itulah yang berfungsi dalam diri kita. Ya kan? Kalau ado urang gapuak, Bu, "Ndeh, Kak, si anu tu gapuak nah kini yo, Kak." Iyo, ati no sanang. Anak no lah karajo sadono, minantu lah dapek, rumah lah sudah. Tu tabali lo di anak no kabun sawit di Riau. Patang ko lai bawo no lo di anak no umrah. Baa ndak ka gapuak no, ati no sanang. Ndeh, urang nan tingga di Talang Andih tu tingga kulik pamaluik tulang sajo lai, Kak. Baa mantun, no makan ati, baa baitu laki no babini ciek lai. Ha, makan ati, ati jo baru. Kito caliak di HP ko kini, Pak, ado urang sagaek ambo ko dapek bini umua 19. Eran urang, bangko eran, ndak paralu eran, bangko amuah no laki urang gaek, ati no kanai. Ya kan? Urang gaek ko pandai mambarasiahan diri, pitih no ado lo. Ya kan? Ah, nan dipakai no rancak. Ya kan? Ha. Kan ado urang ko bialah maha nak baju, ndak bisa rancak nyo dipakai dah. Gorojoh boyoh sajo. Tu garibeh tebeh. Ah, kanai ati anak gadih. Tapi ambo yakin anak gadih balaki jo urang gaek tu, dek urang gaek ko banyak pitih. Lai kuasai no pitih tu, ko mati lah lai, cak tu laki den nyo nan mudo lai. Ya kan? Lah lapeh dari pinjaro, lah pulang ka kampuang baliak, ndak lo barubah parangai no doh, Kak. Iyo, ano kareh ati. Awak gotong royong tiok ari Akaik mambarasiahan pakarangan, dicampak ano juo sarok jo palastik ka batang agam, ano busuak ati. Ya kan? Begitu pentingnya hati ini agar jangan tertutup. Nabi Ayub ketika tubuhnya sudah habis dimakan ulat, anaknyo minta ka Allah, ndak sehat. Seluruh tubuh ambo ko bia dimakan ulek, ya Allah. Ambo mohon ati ambo jan baulek. Kalau dimakan ulek ati ambo, baa kecek ambo zikir lai. Zikir tu kan ado duo, ado melalui lidah, ado melalui hati. Maka Allah mengabulkan doanya. Satu-satunya alat di tubuh beliau yang tidak makan oleh ulat, hati. Kini banyak ati urang ko ndak baulek lah doh, Pak. Tapi nyo ndak sumbayang. Nan atinyo tu ndak ado baulek lah. Tapi ndak salat. Ini yang berbahaya. Ya kan? Nah, sekarang pertanyaan, memang ibu-ibu nan rami datang kini ko, iko ndak urang Jorong Baruak sajo. Tapi lai ado ndak salah satu surau di Padang Tarok ko nan salat subuah sarami ko urang datang? Ha, indak kan? Ya kan? Salat subuah tu kalau datang awak, dapek salat duo rakaat sabalun urang kamat. Itu nilainya lebih tinggi dari dunia dan segala isinya. Bagi orang yang tidak memahamkan agama, antah iyo, antah indak aja. Sebab kenapa manusia banyak menyangka begitu? Karena mereka kerap kali menerima upah ini yang jaleh. Kalau Allah menceritakan pahalo jo Nabi, Pak, tu gaib. Contoh, siapa yang datang ke masjid salat berjamaah, lebih tinggi pahalanya 27 derajat dari salat di rumah sendiri. Jadi, kalau kito ibu-ibu salat di rumah awak sendiri, ingin awak pahalo no samo jo salat bajamaah di musajik, harus diulang 26 kali lai. 26 kali, kali duo rakaat. Bara? Bara rakaat awak kito harus salat? Bara wakatu ka habih? Datang saja ke masjid, awak lah dapek pahalo 27 kali salat di rumah. Tapi pahalo tu ndak bisa diliek, ndak bisa dicaliak, ndak bisa ditengok. Manusia lah acok manarimo upah nan jaleh. Materi namonyo. Ya. Kalau ditukalah dek Allah pahalo ko jo materi, Pak. Nyo parentahan ka malaikat dek Allah, "Oh malaikat, ya Allah Tuhanku, itu urang rami salat bajamaah di Musala Al-Huda, di Musajik Al-Huda. Nan biaso kan pahalo ambo janjian, kini tuka jo materi lai. Sia nan datang urang baruah tu salat bajamaah ka Masjid Al-Huda, agiahan keno bareh 27 gantang." Nah, kalau limo waktu kito salat, ditunggu no dek malaikat di pintu tu. Satiok kalua di musajik, dapek bareh 27 gantang kali 4 liter. Nan sagantang tu 4 liter. Indak mambali bareh ibu tu doh lai, pi manjua bareh. Limo waktu samalam. Kalau itu pahalo no, pasti banyak urang datang. Yo apo ndak? Ini kaum muslimin. Di Padang lah, Pak, ado jamaah musajik ko langang. Jadi ambo lah anu lah, bosan ambo datang. Jamaah no balimo, tigo padusi, duo jantan. Tengkak lo ciek tu. Tu. Anu basanda di tunggak, isalai no ubek rangik. Nu mambalakang ka awak. Sarumpun sinan tu, nyo ka sinan badoa di tunggak iko ko. Malakang ka awak. Atau ambo mintak anu se ka Pak Pangurus, lai ambo jauah datang, Pak, dari Limau Manih ka Kota Padang, 18 kilo, jamaah saketek bana. Istirahat ambo lo yo, Pak. Ha, bialah je. Baranti ambo ngaji, tapi ndak sampai satahun doh, Pak. 6 bulan dijapuik ambo baliak. "Ustaz, lah rami surau awak baliak." "Iyo bana?" cek ambo. "Iyo." Kironyo nan manjadi ketua, urang marental oto ko, urang punyo oto rental. Labiah oto rental no 100, kayo, urang Koto Gadang Bukittinggi ko. Jadi jamaah ko dijapuik no jo oto. Musajik tu di Pasa Gadang, dari Berok, dari Muaro, japuik no urang, disupir. Sasudah mangaji, lah ka tangah nasi goreng talua, tu dagiang no banyak, tu sorbat, aia sorbat nan dari Sipadeh tu. Lah panuah sajo musajik tu. Manga tu, nan mancari salero tu kan ndak mandanga kaji tu. Tu. Ya kan? Itulah. Jadi asa diumpan urang ko jo materi, pasti rami. Cubo caliak dapek, ma nan rami urang manjapuik dagiang korban jo urang salat bajamaah. Alun sudah pangurus mancancang lai, no lah bantuak samuik tapangkua di lua tu. Manunggu pangurus mambagi dagiang. Salat ndak ado tu doh. Salat indak, sato bakorban indak, manjapuik dagiang capek. Iya kan? Ko lah taulua jabu anu dek angek paruik tu makan dagiang panjang. Iya kan? Jadi hati ini jangan sampai tertutup. Kalau hati selalu terbuka, bapak-bapak, ibu-ibu, orang itu apa saja model kehidupan di dunia ko nyo ndak cameh. Ya kan? Karena apa? Dia yakin itu ketentuan Allah. Dan dia yakin pula sebelum meninggal, rezeki ndak akan diputuskan Allah. Jadi kalau kurang rasaki itu biaso tu nyo, Pak. Tapi awak iduik abih rasaki, ndak ka basuo kamusnyo tu doh, Pak. Pabilo manusia ko abih rasaki, kalau nyo lah indak bangok lai. Caliaklah urang lah mati, lai ado nyo nan pulang sakali ari rayo mintak kalamaik. Manga pulang, Bu? Ado ko lah satahun nan dalam kubua, taragak ado nyo kalamaik je. Lai ado? Ndak ado. Nyo aniang sasinan. Ya kan? Nah, kan habis rezekinyo tu. Tapi ada juga keberuntungan orang mati itu, rezekinya yang tidak terputus. Lakulah dawak itu kini. Ada. Kaum muslimin, pertama, sadakah jariah. Ambo manarimo informasi dari urang Sumando Baruah tadi, Z Naro, baso lapiak nan labuak ko. Kan labuak kaniang awak sujuik jadi. Kalau lapiak lamo tu lah kareh, luko kaniang awak dek nak. Iya kan? Ciek urang se bainfak. Ai kurang nan model itu tu, Pak, lah habih tulang jo dagiang no di tanah kubua, pahalo tu mailia je. Jadi kito tirulah itu manuruik kamampuan awak. Saya sangat berkesan dakek musajik ado untuk anak TK, ado rumah tahfiz, ado TPA, TPSA. Indak tabayang dek ambo do kampuang awak ko ka kampuang. Tapi orang sini sudah memanage pendidikan, ya kan? Yang tempatnya berdekatan dengan rumah ibadah. Ya kan? Saya yakin semua ini sewa kelola masyarakat. Iyo. Nah, infaknyo dari jamaah siko. Baik nan tinggal di kampuang maupun nan di rantau. Kenapa orang mau berinfak itu? Kalau nan di Panggaan, tabungan deposito di bank bermiliar atau bertriliun, ndak ada kita infakkan, maka dia tidak akan jadi harta kita. Jadi yang jadi harta kita sampai ka akhirat, nan lah diinfakkan. Ah, itu ndak taputuihnyo tu doh, Pak. Mailia jo ka kubua tu. Sudah tu lai, ilmu yang bermanfaat. Lai ka namuah Apak manunjuakan urang mangaji, ambo kalau mangaji jo guru dulu, ah, caro lamo tu. Alih duo di ateh, an, alih duo di bawah, in, alih duo di dapan, un, an, in, un. Nah. Kalau kini kan metode Iqra namonyo. Nah. Alif datek a, nun datek na, kaf mim dapan kum. A, anakum. Nah, nan saumua jo ambo tahu tu. Antah ko ndak baraja ngaji dulu. Hah? Bu, ibu nan datang kini ko ado nan sagaek ambo? 72 tahun, ado? Ado? Aco manunjuak nan umua 72. Oh, yo. Kalau ado ibu umua 72 tu, ambo yakin ndak ado anak di SD lai tu doh. Kalau ado tu buah salek tu mah. Ya kan? Alah salasai baminantu. Ndak ado lai, lah lapeh utang. Ah, kabatulan ibu nan umua 72 tu, ado galang ameh kini di tangan 10 ameh, agiahan sajolah ka pangurus. Itu pasti kekal untuk akhirat. Tapi kalau ibu pakai-pakai juo, tibo parampok. Ah, ndak ado lai. Garam abih, samba ndak lamak, arang tandeh basi binaso. Talambek mangadang lambiak matah, suruik ka bareh no ndak namuah, dikatoan bubua samba alun jadi, dikatoan nasi lah lambiak. Lai tadanga dek ibu kecek den tu? Jan bagalang-galang tu lah gaek lai. Infak se. Ha, sarupo iko ko pasti ka basambuang kateh ko. Ko indak bantuak rumah tabaka no taruih. Tu akan ado tunggak kon bangunan alah di bawah ko. Ya kan? Harta yang telah diinfakkan, itulah yang kekal punya kita. Indak dirampok urang doh, Ustaz, dipakai juo baa. Kemudian awak mati. Jadi rebutan ndak bagi anak? Ha. Nah. Jadi dangalah kecek den tu. Kalau ado jo nan gaek ko bagalang, agiahan sajolah lai ka pangurus musajik. Ya kan? Itu maundang urang maliang sana. Nah, nan mudo-mudo ko kok ka manyimpan pitih manguliahan anak, ameh petak sajolah bali. Ndak paralu bagalang-galang ameh tu ka ma pai. Kini urang maliang tambah bangih, tambah pamberang, tambah kejam. Indak irampok no, kini galang tu lai doh, Bu. Tangan tu se putuih no jo pisau tajam. Ilari ado tangan ibu nan bagalang tu. Nan tingga ko lah mangko sia. Jadi, itulah keuntungan nan diterimo dek urang mati. Nan katigo nah, doa anak yang saleh. Jadi, berusahalah ibu-ibu muda ko supayo katurunan jantan padusi jadi anak saleh dan salehah. Baa triknyo, dek ambo lah gaek lo, yo, anak ambo ndak ado lai, cucu sajolah sabaleh. Ya kan? Baa triknyo manjadikan anak ko anak saleh? Ibu-ibu muda dengan suami, Pak, hidup tu jangan, apa namanya, jangan mencontohkan yang buruk kepada anak. Kalau ado basalisiah paham jo anak, ya kan? Jo suami, jan dakek inyo batangka. Lai tadanga dek kalian tu, nan mudo-mudo? Ha. Nantian anak ko lalok dulu, abih ko duduak di kurisi tamu. Batangka tu jan bagadu capek muncuang. Buek saroman jo urang balu. Tu urang Magek nan pandai cam tu. Bacakaknyo di pakasa, urang Magek kan banyak manggaleh bada di paso-paso. Ya kan? Lah heboh nan surang ko, nan surang itu sen. Yolah. Yo bana. Yo kato. Abih ko lah sampai di kau je. Inyo lo manutuah lai nan lain ko surang. Kalau bacakak barabuik tu ndak tantu nan disabuik urang tu. Labiah-labiah bagarumeh-garumeh, maelo abuak. Aduh, aduh, aduh. Abih ko lah sampai emosinyo tu terkuras sadonyo, mangecek baganti-ganti tu, atau nyo taruah niang sajo. Baranti surang. Ya kan? Jadi, jangan berkelahi ibu-ibu muda ini dengan bapak-bapak muda suaminya dekat anak. Berikan contoh yang baik. Mairik parang jo barani, mairik karajo jo usaho. Ya kan? Usahakan. Tapi kok dapek ndak paralu batangka. Bab itu, satau ambo urang batangka suami isteri ko, Pak, kabanyakan nan sepele-sepelenyo. Ah, tu, samalado padeh bana. Kok padeh samalado tu, siram se jo aia garam. Ndak paralu lah eboh ka bini tu. Nah. Ibu-ibu baitu lo, kok ndak ado gulo pambuek kopi, agiah se garam. Pi jan banyak bana. Jan taba lidah no. Dah. Diak, baa ko asin ko kopi, gulo ndak ado lai dah. Pado ndak bacampua juo den agiah se garam. Iya, nah itu. Malah itu jadi obat. Yang kedua, untuk menciptakan anak saleh, ibu-ibu muda ko, nan anaknyo di SD, di SMP, di sanawiyah, jan mambangunkan anak subuah tu, "Ndeh nak, jagolah talaik ang sakolah, biko ndak dapek dek ang palajaran." Jan di itu jo nan dibaco. "Nak, bangun, kita salat subuh." Bu, batanyo ambo ciek, kalau anak lah patuah jago salat subuah, lai mungkin no talaik sakolah? Indak, 4.30 no lah mandi. Urang azan no lah salat sunat. Urang kamat nyo lah siap salat. Sudah salat nyo lah makan nasi dingin jo paneram. Ya kan? Ambo co itu dulunyo, anggaik bansaik. Paneram tu lalang lah tu. Ni bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Ha, tu. Asalkan anak dibangunkan salat subuh, dia ndak akan pernah telat sekolah. Salat membuat orang disiplin semuanya. Nah, itulah kaum muslimin, mudah-mudahan bermanfaat. Kaji nan ambo sampaikan bisa ambo amalkan, dan bagi jamaah bisa lo diamalkan. Nah, kalau ado salah tutua kato ambo sajak tadi, ambo mohon maaf ka apak-apak, ibu-ibu, yo. Lai diagiah maaf ambo. Pasti apak tahu kalau barundiang di ajaan guru, kan urang lah sudah ka barangkek, balek, manta marapulai, beko lah mintak ka turun. Kan mintak maoh nan pangka mah. Kok ado jamba nan ka tangah ko basuo cicia jo panjuik, luak jo lambang, panuah kateh kok malimbak, kurang ka bawah kok badakuak, nak bagiah maaf si pangkalan tu ah. A nan kecek niniak mamak, parilah banyak paidah, pamaoh gadang pahalo. Jadi kalau lai amuah apak nan ambo ariak tadi mamaafkan ambo, gadang pahalo no. Lai amuah mamaafkan ambo? Lai. Mudah-mudahan batamu kito baliak. Amin. Ya kan? Den pai ka Padang lai yo. Nah, yo naro. Pai lai. Maaf yo ibu-ibu. Kok ado karambia, ado katapang. Kok ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.